Quist temp a scoula d'eira schon sul cul. Voll, füss stat bun per hoz. Bel da cha dad esser a chasa. Mhm. Uossa veramaing nun es pü scoula, nu pudaina bler striunar e lura es eir ün pa lungurus. No, veramaing, uossa sche nu vain fingià las bachettas magicas, pudess nus ir là via e far pluffrarias. Ma quai tuna bain. Eh. Ma chi hai, no? Guarda là, ti ais ün. Ah, che, che fai vo cun mai? Vo bastard, lasciai a mai! Là, là, là es amo ün. Sai quel gnir pitschen. Scheisse, na crei co el. Che l'han a far? Per me Ma ella poss be laschar là quel. Vai, vegn. Eu n'ha ün'idea. Uossa do cha nu vain coppà, quel pudess gnir da chà a scoula e lura ir pro nos magisters dad elixiers. Lura ingolar da quella l'elixier per far da chà viver essers vivaints e lura faina da chà viver a quella persuna, lura nu daja ingüns problems. Ma quella funcziuna pü. Set minuts davo ch'el es mort, nu güda eir quel elixir pü nua. Però sun quist quia pudess gnir inavo aint il temp id ir a scoula e lura ir per davo el, ir inavant e reanimar Ma, ma d'ingionder has uossa quel? Ma quist m'ha ingolà dal manader da scoula. Nus vain far ir tas intuorn. Svelt, nus stain ir aint la lecziun dad elixiers. Ed uschea as faja ün elixir da reanimaziun. Co pudaina tais na pondera da no? Ah, per me merda. Vo vais sür coppà a mai. Sür che fai vo veramaing quia? E vo füssa schon da metter giò. Amnesia! Che fest? Eh. Oi, sa incün da dir ingio ch'est tun? Uschè alch nu faina mai pü. Also eu do meis stüdents be amo chi sto esser. Eir. Ma che fast veramaing tü qua? Vai amo. Pro sun aint la camera, eh, non so, di non ci sun.